Hvað er það sem við getum ekki verið án? Hverjar eru nauðsynjar mannskepnunar? Þeir sem búa við allsnægtir og líða sjaldan skort, eiga ef til vill erfitt með að greina milli þess sem er nauðsynlegt lífsafkomu og þess sem veitir aðeins meiri lúxus eða krydd í tilveruna. Oft er sagt að nauðþurftir allra lífvera séu orka, næring, vatn, loft, staður til að búa á og hitastig sem hentar lífverunni. Þessa upptalningu má með sanni heimfara upp á manninn, eins og aðra lifandi verur. Öll vitum við að við þurfum orku og næringu úr fæðunni til að halda líkamsstarfseminni gangandi. Við þurfum líka að geta orðið okkur út fæðuna, annað hvort með því að rækta hana sjálf, eða aflað okkur tekna sem ger okkur kleift að kaupa inn matvæli af öðrum. Ræktun matvæla krefst einnig orku, vatns, landrýmis og fleira. Við gerum okkur grein fyrir því að við þörfnumst súrefnis úr andrúmsloftinu sem við öndum að okkur. Hver einasta fruma líkamans notar súrefnið til að geta sinnt sínu hlutverki. Okkur þykir sjálfsagt að allar lífverur fái súrefni úr andrúmsloftinu. En gæti verið að hreint loft teljist til forréttinda sem staðar í heiminum. Við fáum okkur að drekka þegar við erum þyrst. Þvoum okkur, vöskum upp matarílót, þvoum föt og annað til að losna við óhreinindi og fyrirbyggja vöxt sýkla. Aðgangur að hreinu vatni er því hverri mannesku nauðsynlegur. Á hverjum degi skapa athafnir okkar úrgang. Líkami okkar þarf að losa sig við úrgangsefni til að starfa eðlilega og við þurfum að losa okkur við ruslið sem fylgir því að reka nútíma heimili. Það skiptir máli að samfélagið hafi skapað hentug kerfi svo þegnarnir geti losa sig við hvers konar úrgang á öruggan hátt, bæði til að ógna ekki heilbrigði okkar og til að tryggja að umhverfið og annað lífríki beri ekki skaða af. En hvað þurfum við í raun og veru? Hversu mikið vatn þurfum við á dag? Hversu mikla orku? Hvað er okkur nauðsynlegt til að lifa af?